In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Judicame Deus seditione causa meam negente not sancta, abomini iniquo doloso erue me. Imite lucem tuam et veritatem tuam ipsam deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tum et in tabernacula tua. Confitebot vincit a Deus Deus meus, core tristis es anima me et core conturbas me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Introibo ad altare Dei. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Confiteor de omnipotenti, Beate Mariae semper Virgini, Beatum Michael Arcangelo, Beatum Ioanne Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis fratres, quia peccabilis cogitatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelam Arcangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctus et vos fratres, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Amen. Misereatur vestre omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. In urgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens et misericordias Dominus. Deus tu conversus vivificabis nos. Ostende Domine misericordiam tuam. Domine exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Oremus. Introduxit vos Dominus in terram fluentem lacet mel, Alleluia, et ut lex Domini semper sit in ore vestro, Alleluia, Alleluia. Confitem in Domino et invocate nomen eius, annunciante inter gentes opera eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introduxit vos Dominus in terram fluentem lacet mel, Alleluia, et ut lex Domini semper sit in ore vestro, Alleluia, Alleluia. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus et bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter maniam gloriam tuam, Domine Deus Rec Celestis, Deus Pater Omnipotens, Domine Filio Unigenite, Iesu Christe, Domine Deus Alius Dei Filius Patris, qui tollis peccata mundi miserere nobis, qui tollis peccata mundi suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad exteram Patris miserere nobis, coniam tu salus sanctus, tu salus Dominus, tu salus altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Oremus. Deus qui solemnitate Paschali mundo remedia contulisti, populum tuum quesumus celesti dona prosequere, ut ad perfectam libertatem consequimereatur, et ad vitam proficiat sempiternam. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Lectio actum apostolorum, in diebus elis, dans Petrus in medio plebis dixit,
Viri fratres volscitis quod factum est verbum per universam Iudeam, incipiens anima Galilea, quos baptismatus quod predicavit Ioannes, Iesum a Nazaret, commodo mixitium Deus Spiritus Sancto et virtute, quipe transit benefaciendo et sanando omnes oppressos a diabolo, quoniam Deus erat cum illo. Et non testes sumus omnium, qui fecit in regione Iudeorum et Hierusalem, cum ucciderum suspendentes in linio. Unc Deus suscitavit tertia die, et deditium manifestum fieri, non omni populo, sed testibus preordinatis a Deo, nobis qui munducavimus et bibimus cum illo, postquam resurrexit a mortuis, et precepis nobis predicare populo, et testificari, quia ipse es, qui constitutus es a Deo iudex vivorum et mortuorum, ubic omnes profete testimonium peribent, remissionem peccatorum accipere per nomen eius omnes, qui credunt in eum. Ec dies, quam fecit Dominus exultemus et letemur in ea, dicat nunc Israel coniam bonus, coniam in seculum misericordia eius. Alleluia, alleluia. Angelus Domini descendit et celo, et accedens revolvit lapidem, et sedebat super eum. Victime Pascali laudes imolent Christiani, agnus redemitor ves Christus innocens patri, reconciliavit peccatores. Mors et vita duello conflixere mirando, dux vitae mortus regnat vivus. Dic nobis Maria, qui vidisti in via, sepulcrum Christi viventis et gloriam vidi resurgentis. Angelicus testes, sudarium et vestes, surrexit Christus spes mea, precedet vos in Galileam, scimus Christum surrexiste, a mortis vere, tu nobis victor rex miserere. Amen. Alleluia. Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelis secundum Lucam. In illo tempore dux eo discipulus Iesu ibant ipsa die in castellum, coderat in spatio studiorum sexaginta ab Hierusalem nomine Emmaus. Et ipsi loquebantur ad invincem et eis omnibus qui acciderant, et factum est dum fabularentur et secum quererent, et ipse Iesus apropinquans ibat cum illis, oculi autem illorum tenebantur nec eum agnoscerent. Et ait ad illos, qui sunt sermones, quos confertis ad invicem ambulantes, et estis tristes. Et respondens unus, qui nomen Cleophas, dixit ei, tu solus peregrinus es in Hierusalem, et non coniovisti que facta sunt in illa is diebus, quibus ille dixit, que, et dixerunt de Iesu Nazareno, qui fui vir propheta potens in opere et sermone coram Deo et omni populo, et commodo eum tradiderunt summi sacerdotes et principes nostri in damnationem mortis, et crucifixerunt eum. Nos autem sperabamus quia ipse isset redemptorus Israel, et nunc super ec omnia tertia die est odie, quod ec facta sunt, sed et mulieres, quedam ex nostris tuerunt nos, quorum te lucem fuerunt ad monumentum, et non invento corpore eius, venerunt dicentes se etiam visionem, angelorum vidisse, qui dicunt eum vivere. Et abierunt quidam ex nostris ad monumentum, et ita invenerunt secut mulieres dixerunt, ipsum vero non invenierunt. Et ipse dixit a Deus, o stulti et tardi cordeat credendum in omnibus, que locuti sunt prophete, non ec oportuit parti Christum, et ita intrare in gloriam suam, et incipiens a Moise et omnibus prophetis interpretabatur in omnibus scripturis quid ipso erant. Et apropiqua verunt castello coebant, et ipse se fixit longiuns ire, et quae gerunt illum dicentes, mane nobis cum coniam ad vespera scit, et inclinata es iam dies, et intravit cum illis, et facta es dum recumberet cum eis, acebit panem et benedixit, et fregit, et porrigebat illis, et apertis sunt oculi eorum, et conioverunt eum, et ipse vanuit ex oculis nostris, et dixerunt ad vincem, nonne cor nostrum ardens erat in nobis, dum loqueretur in via, et apereret nobis scripturas.
et urgentes eadem orares egressis sunt in Jerusalem, et in venerunt congregatus decim et eos quicumilus erant dicentes, quod surrexit Dominus vere, et apparuit Simoni, et ipse narrabant quae gesta erant in via, et commodo conioverunt eum in fractione panis. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem celi et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo lumen, de lumine, Deum vero, de Deo vero, genitum non factum consubstantialem Patri, perquem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit et celis, et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgini, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die segum nos scripturas, et ascendit in celum sedet ad exteram Patris, et iterum venturus est cum gloria judicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis, et in Spiritum Sanctum Domino et vivificantem, qui ex Patre Filio qui procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et cum glorificatur, qui locutus est per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam confiteorum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturis seculi. Amen. Dominus vobiscum. Oremus. Angelus Domini descendit de cielo et dixit mulieribus, quem queriti surrexit sicut dixit. Alleluia. Orate, fratres, omnipotentem,
per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum, sursum corda, gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et justum es, ecum et salutaret equidem Domini omni tempore, sed in hoc potissimum die gloriosus predicare cum Pascha nostrum immolatus es Christus, ipsi enim verus es agnus qui abstulit peccata mundi, qui mortem nostram moriendo destruxit et vitam resurgendo reparavit, et ideo cum angelis et archangelis cum tronis et dominationibus, cum que omni militia celesis exercitus, hymnum gloriae tui canimus sine fini dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenus ut celia et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Oremus, preceptis salutaribus moniti, et divinitatus formatiamus dicere, Pater noster, qui es in celis sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos imitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine non sum dinius. Domine non sum dinius. Domine non sum dinius.
Miseria tu vestre omnipotens Deus ad dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericordias Dominus. Ecce anius Dei, ecce tolite peccata mundi. Domine non sum dinius dintres sunt tectum meum, sed tanto dic verbo et sanabitur anima mea. Domine non sum dinius dintres sunt tectum meum, sed tanto dic verbo et sanabitur anima mea. Domine non sum dinius dintres sunt tectum meum, sed tanto dic verbo et sanabitur anima mea. Corpus Domini nostri Jesu Christi, crucis et alimentum in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Jesu Christi, crucis et alimentum in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Jesu Christi, crucis et alimentum in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Jesu Christi, crucis et alimentum in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Jesu Christi, crucis et alimentum in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Jesu Christi, crucis et alimentum in vitam aeternam. Corpus Domini nostri Jesu Christi, crucis et alimentum in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Jesu Christi, crucis et alimentum in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Jesu Christi, crucis et alimentum in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Jesu Christi, crucis et alimentum in vitam aeternam.
Resurrexit Dominus et apparuit Petro. Alléluia. Dominus vobiscum. Oremus. Spiritum nobis Domine, tui caritatis infunde, ut quo sacramentis pascalibus asiesti, tua facias pietate concordes, per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui te convivit et rediat in unitate ius den Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Ite missa est, Alleluia, Alleluia. Benedicat vos omnipotens, Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sanctis Evangelii secundum Ioannem. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deum erat verbum, non erat in principio apud Deum, omnia per ipsum facta sunt, et in ipso factum est nihil quod factum est, in ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae ea non comprenderunt, fuitum omissus ad ocunem erat Ioannes, hic venit in testimonium, ut testimonium peribere de lumine, ut omnes rederen per illum, non erat lux, et ut testimonium peribere de lumine, erat lux vera illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum, in mundo erat et mundus per ipsum factus est, et mundus non cognovit, in propria venit et suium non receperunt, quod rotem receperunt, ium Deis potet etem filius Dei fieri, et sui credant in nomine eius qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viris, sed ex Deo natis sunt, et verbum caro factum est. Et habitabit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quae in ingenitia Patre, plenum gratiae et veritatis. Regina Celi, letare, Alleluia, quiaquem mere pulisti portare, Alleluia, resurrexit, sicut dixit, Alleluia, ora pro nobis Deus.